Амар мэндэ, хүндэтэ манай харагшад. Долоон хоногто нэгэ дахин гарадаг «Бүргэд» дамжуулгаяа Буряад ТВ субаг дээрэ эхилхэмнай. Студи соо хүтэлэгшэ Жамсал Хамажапов. Манай студиин мүнөөдэр айлшан спортын мастер, энэ 28-дахияа үнгэргэгдэһэн Байкал Опен олон улсын мүрысөөнэймнай 61 килограммай шэгнүүртэ алтан медаль абаһан Бата Сультимов. Сайн байна. Сайн байна, Жамсал Жалсанович, телехарагшад. За, нэн түрүүн манай харагшадта өөр тухайгаа хөөрэжэ үгэхыешни урижа байнаб. Хаана, ямар нютагта түрэһэн, ямар омогтой? Би Сультимов Бата Барасович, 2003 оной хүн, 23 наһатай болоно. Би Агада түрэгдэһэн. Тиигээд 2011 ондо Будалан ошожо, тэндэ байдаг боложо байгаа. Агын аймагай Будаланай нютагай гээд омог хүбүүд болоно. Тиигээд Будаланаа ерэжэ, нэгэдэхи классаа барилдаанда ябажа эхилээ. Минии түрүүшын багша Дугаров Буянта Доржиевич болоно. Тиигээд лэ Будаланда байхадаа нагасанда байдаг юм би. Сультимов Бата Цынгуевич и Сультимова Байрма Батоевна гээд. Тэндэл Будаланда байгаа юм би. Юһэдэхи класс болотор һуража байгаа. Юһэдэхи дүүргээд, тиигээд Москва хото ошоо. Нагасындаа байгаа болоно. Нагасындаа байгаа. За, тии, мэдээб даа, мэдээб даа. Манай Будаланай мэдээжэ багша. Нэгэдэхи классһаа барилдаанда ороо болонош. Тиимэ. Шамайе хүтэлөөд асараад оруулаа гү нагасашни, али өөрөө яагаад барилдаанай секцидэ түрүүшынхиеэ ороо һэмши, һанана? Би Будаланаа ерэхэдээл, ну, минии багша Дугаров Буянта Доржиевич минии хуряахан болоно. Тиигээд лэ хэлээл даа, барилдаанда ерэ, тиигээд лэ ошоо юм би. Ерээд лэ, и тэрэл үдэрһөө гээд лэ юһэдэхи класс болотор ябажа эхилээ юм би. Тэрэ сугтаа бэлэдхэл хэжэ байһан хүбүүд, ахашуул, ехэ, хэниие тэмдэглэхээр байнаб? Минии жаахан байхадам ахашуулнууд байдаг байгаа, һайн тамиршангууд. Бадмацырен Доржиев, Дугаров Зоригто, Сультимов Зоригто гээд байгаа. Ехэл һайн барилдаашан, тамиршан хүбүүд байгаа. Тэдэнээшье хаража, барижа, бэлэдхэлдэ хараад лэ, баһал иимэ һайн барилдахые, һайн тамиршан болохо гэжэ һанаан соом байгаа. За, тиигээд нэгэдэхиһээ юһэдэхи класс дүүргэтэрөө Будаланда һорилго хээд лэ, тиигээд юһэдэхиеэ дүүргээд, Москва хото ошожо, училище олимпийского резерва оробош. Тиимэ. Аха. Тэндэ хэн урижа, тиишэнь абаашаа һэн бэ? Манда түрүүшын багшатай, Дугаров Буянта Доржиевичтэй хөөрэлдэжэ байгаабди, и һанаад үзэхэдэ, Москвада үзэлээ һайн училище олимпийского резерва байгаа, һайн багшанууд, тамиршангууд байгаа. Тиигээд лэ и тэндэ багшалдаг һэн Будаланай Булат Баторович гээд. Тиигээд мандашье дуудажа байгаа. Ерэгты гээд, эндэ үзэлээ һайн услови ехэ байна, тиигээд эндэ һайнаар бэлэдхэлгээ гаргахат гэжэ хэлээ. Булат Баторовичнай Раднагуруев? Раднагуруев Булат Баторовичнай. Аха. Москвада байхадам ехэ ахашуулнууд байдаг байгаа, намда ехэ туһа хэжэ байгаа. Тиигээд лэ ехэ баярые хүргэнэ Цыден Тимуровичта Дугаров. Баярые хүргэнэ Балдан Баторовичта. Тиигээд лэ Москвада байхадаа намда һайнаар хамһалсажа байдаг байгаа. Тии, конечно, юһэдэхиеэ дүүргээд, иимэ томо Москва хотодо байхада нютагай аханар хамһалсаагүй һаатан хүндэ байха байгаа. Тиимэ. Баһал Бадмацырен Доржиев байдаг байгаа, тиихэдээ баһал нэгэ неделя гэртэнь байжа, училище ябадаг байдаг байгаа һэм би. Тиигээд сугтаа байгаад лэ баһал намайе юумэндэ һургаха, метрогоор яагаад ябахаш, иихэш, тиихэш, яагаад байха надо гээд, баһал намда заажа үгэдэг һэн. Дугаров Зоригто гээд байдаг. баһал Москвада. Сугтаал выходной юумэнүүдтэ сугтаал уулзаад баряад байдаг байгаабди. Тиихэдэ директорээр олимпийский чемпион? Тиихэдэ директор олимпийский чемпион Давид Мусульбес Владимирович байгаа. Үзэлэй, һайн дисциплина, шанга директор байжа байгаа лэ даа тиихэдэ. Тиихэдэ тэрэ үедэ үшөө буряад хүбүүд, Болтуевууд аха дүү хоёр шамтай сугтаа һураа гү? Үгы, би ерэхэдэм уже намһаа урид уже Улаан-Үдэ ошоо. Тиигээд би үрдеэгүй уулзажа. За, тиигээд, Бата, мүнөө болоходо энэхэн Байкал Опен мүрысөөн дээрэ дүрбэн манай буряад хүбүүд алта медаль абаа, тэдэнэй нэгэниинь ши болонош. Тиигээд, но, 61 килограмм тон ехэ үрсэлдөөтэй, олон хүнтэй юм байгаа. Ямаршуу байгааб барилдахада, тон хүндэ барилдаан ехэ тухайгаа хөөрэжэ үгыш. На Байкал Опендэ һайн лэ барилдаан болоо. Би тон хатуу барилдаан, наверное, за выход в финал болоо и финальная схватка. За выход в финал Слепцов Артёмтой барилдажа байгааб. Якутскын барилдаашан, баһал һайн шуран хүсэн байна. Тиигээд лэ тэрээнтэй за выход в финал барилдажа байгааб. И финал соо би Туваагай хүбүүнтэй барилдажа байгааб. Кежик Сэдэн гээд. Баһал үзэлэй һайнаар барилдадаг. И 25-ай оной, 2025 оной Байкал Опен диилэжэ байгаа. Тиигээд лэ энэ мүнөө Байкал Опендэ би диилэхэ болоо. Тиигээд мүнөө энэ соревновани дээрэ Кежик Сэдэн манай Баяр Баяндуевые диилээ, һа? Үшөө хэдүүд юм даа, олон хүбүүд юм тогтоогоол даа, һа? На, тиигээд шамда барилдаанай эхилхээ байхада абарга болохоб гэжэ тиимэ нэгэ юун, уверенность байгаа гү? Бэлтэлгэ гаража байхада би һанаан соом байгаа, диилэхэ залаа, алтан медаль хүртэжэ байха. Тиигээд лэ гараха дээрээ шүүгдэхэгүй гээд лэ настройтой гаража байгааб. Залаа диилээд, залаа алтан медаль хүртэхэ гэжэ һанаан соом байгаа. Вообще, манай Бурятиин команда тухай гээд бэлдэлгэ юухэн, вообще досоонь ямар атмосфера байна гээшэб, тэрээн тухай. Манай команда Бурятиин үзэлэй һайн ехэ, үзэлэй һайн тамиршад ехэ байна. Багшанууд үзэлэй һайн байна. Тиигээд лэ бэлдэлгэ хэжэ байхадаа үзэлэй гоё. Тиигээд спаррингнууд олон байна. Ехэ спаррингууд байна. Тэрэ Баяндуев, Баракшонов байна. Тэрэ, ну, ехэ хүнүүд, хүбүүд байна. Бултадаа һайнаар барилдадаг. Тиигээд лэ сугтаа хамтаад бэлдэлгэ гаража бэлдэжэ байнабди, бэлдэдэг. Одоо энэхэн иимэ конкуренци, наверное, шинии Москвада байхадаш дутадаг байгаа байха. Эхиндэнь яһала һайн тамиршангууд байгаа. Һайн конкуренци байгаа. Уже дүрбэхөө байхадам, гурбадахи, дүрбэдэхи курс болоод байхадам, уже холошог болоод байгаа. Тиигээд лэ Улаан-Үдэ дээрэ ороходо муушаг байгаа. Улаан-Үдэ дээрэ гоё байна. Москваһаа Улаан-Үдэ руу яажа ерээ һэмши, тэрээн тухайгаа хөөрыш. Би училище дүүргээд, Улаан-Үдэ сбор ерэжэ гараам би. Тиигээд лэ Александр Павлович Богомоевтой уулзажа, хөөрэлдэжэ барижа, намда хэлээ: эндэл гоё услови байна, багшанууд байна, тамиршангууд байна, ерэхэдэш эндэшье бүхы юумэ байха гээд лэ намайе урижа байгаа. Тиигээд лэ би дүүргээд лэ училище, наашаал ерээ. Тиигээд халаглана гү? Үгы. Үгы. Үгы, гоё байна. Ямар зорилгонууд, ямар задачанууд, но, барилдажа байхада юу олохоо һананабши, энэ барилдаад, вот, үдэр бүри бэлэдхэл хэнэш, аха? Үдэрөө хэды дахи, гурба дахи, аха? Гурба дахи. Тиигээд, вот, үетэн хүбүүд ехэ, үни гэр бүлэ болоһон даа, ажал юумэтэй, зарплата юумэтэй, стабильность гээл даа, аха. А ши вот мүнөө барилдаагаал хараад ябанаш. Аха. Ямар юумэндэ хүрэхэ гэжэ һанажа ябанаш? Би, минии тон ехэ һанаан олимпиин чемпион болохо гэжэ, алтан медаль хүртэхэ гэжэ һанаан соом байна. Дэлхэйн абарга болохо, олимпиин абарга. Тиигээд лэ бүлтэлгэ хэжэ, хэжэ байна. И иимэл һанаан соом байна даа. А үшөө тэрэ, ну, олимпиин абарга, чемпион мира болоходоо, вообще, ну, ямар задачанууд дүүргэгдэхэб? Тиигээд урид Россиин абарга болохо надо. Тиигээд Россида бэлдэхэ надо. Мүнөө бүлтэлгэ гаража байнабди. Мүнөө 30-да июлиин Россия болохо Москвада. Тиишээ мүнөө бүлтэлгэ хэжэ байнабди. Тиигээд саашандаа шүүхэ гэжэ оролдохо. Барилдаагаараа л ябаха гэжэ тиимэ зорилготой. Мүнөө, ну, тиимэ ближайшие лет 10-аад жэл барилдажа байха. Тиигээд лэ болохо юм даа минии һанаан. Шинии һанахада, мүнөө бүхы юумэеэ хуу зүб хэжэ байна гүш, али юумэндэ дутана гү? Үгы, би нэгэшье буруу юумэ хэнэ гэжэ һананагүйб. Би зүб тээшээ ябанаб. Минии жаагаа хойшоо гээд лэ олимпиин абарга, дэлхэйн абарга болохо һанаан байна. Тиигээд лэ шадалаараа мүнөө бүлтэлгэ хэжэ байнаб. Зүб лэ даа. Самое главное, тон шухалал, зорилготой байхада хүн хүрэдэг юм даа. Зорёогүй һаа даа, гэр барихамни гэжэ урид тархи соо ороод, тиигээд материал юумэ бэдэржэ эхилнэ юм даа хүн. Аха, мүнгэ, материал бэдэрнэ, барилгашадые бэдэрнэ. Тэрээн шэнгеэр бүхы юумэн хуу урид тархи соо эхилхэ. Тиигээд саашаа багшын уровень гээл даа, аха. Багшын шадабари, мастерство. И тиигээд ученигэй желание хэрэгтэй болоно. Тэрэ бүхы юумэн хуу байна. Мүнөөдэр тренершни мүнөө хэн болоноб? Минии мүнөө багша болоно Александр Павлович Богомоев и Цыденжапов Аюша Батомункуевич болоно. Тиигээд лэ сугтаа бүлтэлгэ гаража байдагбди. Багшамни Александр Павлович үзэлэй һайн таниршан, гурбадахи Росси шүүһэн, Европа хоёрдохи шүүһэн. Тиигээд лэ үзэлэй һайн результаттай байна. Тиигээд. Энэ Байкал Опен дээрэ Александр Богомоев энэ ехэ барилдаанайнгаа карьера дүүргэбэб гэжэ ковёр юумэн дээрэ гараад, үгэ хэлээд, барилдаанда дуратайшуул, болельщигуудта бултандань хуу баяр хүргэжэ, иигэжэ байхадань шамда досоошни ямар юун түрэжэ байгааб, какие чувства? Харахада үзэлэй юун, не хотелось, чтобы барилдаа орхижо байхань. И хотел бы, чтобы саашандаа барилдажа байхань. И минии на душе, ну, халтахана, неприятно, грустно байгаа. Тиигээд. Тиигээд бүхы хүндэл тиимэ байгаал даа, бүхы зал соо байһан хүнүүд. Заримань уяраад ябаа. Тиигээд нээрээл ехэ амжалта туйлаһан барилдаашан, олон, олон дахи мандые, бүхы Буряад оронойнгоо барилдаанда дуратайшуулые ехэ хүхеэгээ ха юм даа. Энэ омогорхолнай байна. Тиигээд лэ иимэ барилдаанайнгаа өөрынгөө карьера дүүргээд, но мүнөө багшын ажал дээрэ ябаха ха юм даа. Тиимэ. Тиигээд багшын ажалда мүнөө олон уже ученикүүдтэй боложо байна. Болтуевууд байна, аха дүү Болтуевууд байна. Бата, ши байнаш. Үшөө хэдүүд байнаб даа? Баянду, ученикүүдһээ би лэ, Болтуевууд, Алагуев гээд, ну, Иркутскын залуу хүбүүд байна. Шадаров гээд залуу хүбүүд байна. За, тиигээд, ну, Россида мүнөө бэлэдхэлгэ боложо байна. А тон иигээд Улаан-Үдэдэ байхада баһа ажал юумэ хэдэггүй. Мүнөө сельхозакадемиин оюутан болонош, аха? Тиимэ. Мүнөө сельхозакадемидэ һуража байна, нэгэдэхи курс дүүргэжэ байна. Тиигээд лэ агрономический факультедтэ һурана. Аха. Ямар бэ даа асуудалнууд, хүндэ асуудал юумэ болоно гү? Вопросы, проблемы ехэ болоно гү һуража байхада? Ехэ проблема байдаггүй, яһала. Сагай байхадань һайнаар учёбада ябаад лэ, һураад лэ, сессия хаагаад лэ байна. И ректормнай Бэлигтэ Батуевич үзэлөө һайнаар тамиршангуудые, барилдаашангуудые поддерживайдаг. Тиигээд лэ үзэлөө ехэ баярые хүргэнэб. Бэлэдхэл хэжэ байһан хүндэ баһал олон хүнүүд туһалдаг гээшэ ааб даа. Нютагайхид ехэ. Тэрээн тухай хэды үгэ хэлэжэ үгыш. Би энэ аргаар хочу, баярые хүргэнэ минии түрүүшын багшада, Дугар Бунта Доржиевичтэ, намайе жаагаа хойшоо баряад лэ, сугтаа хамтаад соревновани юумэнүүдээр ябажа, мүрысөөнүүдээр барилдажа байгаа. Тиигээд лэ мүнөөнэй тренер Александр Павлович Богомоевто баярые хүргэнэ. Цыденжапов Аюша Батомункуевичта баярые хүргэнэ, баһал минии багша болоно. Баһал намайе поддерживайдаг хүнүүд байна, ахашуулнууд. Жалсараев Соёл Владимирович байха. Намайе лимонад соо эдеэлүүлдэг, питаниетэй байна. Тиигээд Афанасьев Александр Иванович, үзэлөө ехэ баярые хүргэнэб. Манай Будаланда юумэ байдаг. Нэгэ группа хэһэн. Тиигээд тэрэ группаһаа Будаланайхид мүнгэ шэдэлсээд лэ, тамиршангуудые Будаланай хамһалсажа барижа байдаг. Тиигээд лэ соревновани юумэндэ ошоходоо яһала спонсировайдаг. Тиигээд Дашанима Батожаргаловичта баһал, Батоболотов, үзэлөө ехэ баярые хүргэнэб. Забайкальскын федерациин президент барилдаанай болоно. Тиигээд лэ. И манай ректорто үзэлөө ехэ баярые хүргэнэб, Бэлигтэ Батуевичта. И тиигээд лэ Будаланай зондо баһал ехэ баярые хүргэнэб, намайе ходо харадаг. Баһал кто чем сможет, поможет гээд лэ байдаг лэ даа. На, манай харагшадта үшөө дахин һануулхада, Бата Султимов мүнөө жэл Грозно дээрэ болоһон 23 наһатай хүрэтэр залуушуулай Россиин первенстводо табадахи һуури эзэлээ. Но олон хүнүүд лэ хэлэхэдээ, алта медаль абахаар боломжо байгаа гэжэ хуу бишье хараа һэм би. Тэндэ нэгэ хэды алдуунууд, тэрээн дээрээ хүдэлһэн байхаш гэжэ найданаб. Тиигээд лэ Буряадайнгаа барилдаанда дуратайшуулда, мүнөө манай «Бүргэд» дамжуулгымнай Монголдо, Үбэр Монголдо, Усть-Орда, Ага болон Буряад ороноорнай хуу харана ха юм даа. Тиигээд лэ баһа энээхэн Бата Султимов гэжэ шанга хүбүүн гаража байна гэжэ хуу хаража байна. Тиигээд лэ «Бүргэд» дамжуулгаарнай бүри дүтэ шамтай танилсажа байна. Тиигээд һая барилдаанда ябажа эхилжэ байһан хүүгэдтэ, гэртэхиндэнь юун гэжэ хэлэхээр байнаш? Һая барилдаанда ябажа хүүгэдтэ би юун гэжэ хэлэхэмнай, тархи соогоол үзэлөө ехэ һанал гээд ябаха нужно. Олимпиин лэ гээд лэ баһал абарга боложо, аха шуһануудаа хараад лэ, юу хэнэб, яагаад хэдэг бэ, бэлэдхэлгэ хараад лэ, хажаагаад лэ, бэлэдхэлгэ хэхэ. Зорилго табяад лэ, тиигээд тэрэнээ, заал һаа тэрээндээ хүрэхэ гэжэ, тиимэ, оролдохо, аха. Бата, шинии тон дуратай барилдаашадууд хари гүрэнэйшье һаа, манайшье һаа, Россиин хэдүүд байна гээшэб, багаһаа хойшо хэдүүдые харадаг байгаабши? Би жаахан байхадаа намда үзэлөө ехээр барилдаан, Бесик Кудуховай барилдаан хараад үзэлөө ехээр хүхидэг һэм би. Үзэлөө түргэн, шуран, проходуудынь үзэлөө һайн байдаг һэн. Мүнөө харахада шинии баһа проходууд тиимэ бэшэ гү? Ну, халта нэгэ. Ещё халашаг, но яаха. Тэрэ нэгэ хүл руу харуулаад, нүгөөдэ руу орохо, тиимэ, ну, түргэн-түргэн проход юумэн Скоростно-силовая борьба. Тиигээд лэ Заурбек Сидаков байна, олимпиин чемпион болоно. 2020 ондо Токиодо чемпион боложо байгаа. Тиигээд лэ үзэлээ һайн барилдаатай, стабильно, и тархи соо үзэлээ һайн настройтой, дисциплинированный гэжэ тамиршан байна. Тиигээд тэрэнээ хараад лэ баһал тиимэ хажуудань, адлишуугаар гээд лэ ябахые гэжэ байна. Хүндэтэ манай харагшад, иигээд лэ мүнөөдэрэймнай айлшан Бата Сультимов тон үндэр зорилготой, олимпи болон дэлхэйн абарга болохо зорилгониинь һайнаар бүтэжэ, энээхэн арбаад жэл соо бэрхээр, эршэтэйгээр барилдажа, манда олон дахи хүхеэжэ байхыень хүсөөд лэ, иигээд мүнөөдэрэйнгөө «Бүргэд» дамжуулгаяа Байкал Опенэй абарга 61 килограммай Бата Сультимовтай үнгэргэбэбди. Иигээд лэ дамжуулгамнай дүүрэбэ. Бата манай студи ерэжэ, һониноо хөөрэжэ, баяраа хубаалдажа ерэһэндэшни ехэ баяр хүргэнэбди. Иимэ алтан медальнууд шамда үшөө олон, олон дахи абаарай гэжэ хүсөөд лэ, бидэ, нютагайхид, федерациин зүгһөө гээд лэ бүхы шадалаа табижа, хамһалсажа байхабди гэжэ хэлэнэбди. Баярлалаа. Тиигээд лэ манай эфиртэ 20 минута дамжуулгамнай гарадаг, а манай Буряад ТВ субагай социальна сетьнүүдтэ бүри дэлгэрэнгы дамжуулгымнай харахада болохо. Буряад ТВ хаража, «Бүргэд» дамжуулгаа хаража байһан таанадта ехэ баярлаа. За, дахин уулзатараа баяртай, хүндэтэ манай харагшад.